Ya tenemos. Hija, anda, tenemos. Kui ma kuulasin Kaido ettekannet, kelle pittides minu arust on armastus palju rohkem kui väga paljudes nendes pittides, mida palju rahulikumad ja vähem vägivaldsed inimesed teevad, siis ma mõistsin, et ma kindlasti ei ole vähem vägivald. Ma ise võibolla ei ole julgenud seda mõtet kunagi mõelda, aga kui minu, ma arvan, et kuskil 8-aastane tütar, kui ta minu peale pööras, et vihastas, kuna ta ei saanud seda, mida ma tahtsin. Nüüd on juba 12, see oli mõni aasta tagasi. Ütles. Ja see tuleb natukene Paul-Erik Rummo ettekande alguse juurde tagasi. Sa ei ole mingi suhte korraldaja, sa oled psühhopaat. Ja siis mul oli kohe mitu päeva nii raske olla, et ma lihtsalt ei teinud seda, mida ta tahtis. Ja inimesi panna tegema seda, mida meie tahame, et nad teeksid, see ongi peaaegu võimatu üles. Aga ma ei taha teile rääkida mõne soo suhtes olevast vägivallast, millest rääkis Anna. Ma tahan rääkida just nimelt sellest vägivaldsusest, mis on meis kõigis ja kõige hullem, kui me ei tunne seda ära. Ma kuulasin raadiot, ma mõtlesin täna, et ma ei tsiteeri mitte ühtegi inimest nimepidi, sellepärast kõik mõtted on laenatud. Aga raadios kuulus kunstnik räägib, isegi kui isegi üks usklik on Eestile liiga palju. Ahoi! Mis riigis me elame? Kas me põhiseadust oleme lugenud? Kas meil on usu ja veendumuste vabadus? Ja kes arvad on? No pooled. Ja siis ma kuulen, et lugupeetud inimesed, ja Eestis on muidugi väga palju inimesi, kes ise arvavad, et nad on lugupeetud. Nad arvavad, et nende mõtted on väga huvitavad. Nad kuuluvad väga kitsasse, piiratud sotsiaalsesse gruppi. Ja nad laiendavad selle piiratud kitsa sotsiaalse gruppi arusaamad kogu ühiskonna. Ma julgen siit puldist öelda praegu, et ma armastan kõiki homoseksuaalseid inimesi. Ma julgen siit öelda, et ma armastan kõiki ultravasapoolseid ja parempoolseid. Ma armastan iga eestlast, iga eestimaalast, iga venelast, prantslast, ukrainlast. Ja ma ei taha teda kuidagi lõpuni rünnata. Aga mõnikord ma kedagi kritiseerida tahan. Kui ma kedagi kritiseerin, näiteks oma tütart, siis kas minu armastus tema suhtes on kadunud? On see muutunud? Ei ole. Meil isegi täna on mitmeid väärtuskonflikte. Mina leian, et ta võiks rohkem raamatud lugeda. Tema leiab, et neid raamatud ei ole üldse vaja. No vähemalt neid, mida mina arvan, et ta võiks lugeda. Osad inimesed Eesti ühiskonnas. Ja ma ei hakka laiemalt vaatama, see on Soomes või Rootsis. Vaatame seda pisikest Eestit. On kujunenud arvamusliidriks mitte sellepärast, et nende arvamus on oluline, vaid sellepärast, et nad tahavad seda avaldada ja suruda vähemalt nii vägivalt, nagu mina ja Kaido, teist
ei ole vielä kunagi kellegi kakelnud, minä olen mingi oluliselt rohkem kakelnud kui Kaido ja mõndas natukene kahju, sest see kokemus oli sama kirgastav. Peksa ka saanud. Aga see peale surumine, vaimne vägivald, Eesti ühiskond on seda täis. Kui ma näiteks mõtlen oma tööle ajakirjanikule, siis see on kõige vägivaldsem töö üldse. Ja muuseks on ka kõige stressi rohkem. Selles ametis on ülipalju psühhopaate. Ja nende psühhopaatide hulk, ma ei mäletanud peast, ma ei tahtnud siia seda allikaviitega panna, aga ma võin teile öelda. Kümnest ametist, kus esimene kõige rohkem psühhopaate, olen ma pidanud seisata. Ja võib-olla minu tütre diagnoos ei olnudki nii ebatäpne. Aga inimesed ütlevad, et kes mind ei armasta, on vastik. Aga armastus ei tähenda mitte seda emotsiooni. Vaid armastus tähendab, et sa teed seda, mida mina tahan, et sa teeks. Pane mulle see plaat mängima, osta mulle see asi, anna raha. Minu kolleegid teavad mõned siin saalis ka, et kui lapsed minu juurde tulevad, nad käivad lähedal koolis vanalinnas, siis üks selline kole sõna, mida mulle väga ei meeldi kuulata, aga ma ikka annan järgi, on see, et isi, anna raha. Ja kui ma ei taha anda, kas sellel järgmine konflikt, kui mul lükkud. Ma olen vägivald. Ma olen ka seda süüdistust kuulnud. Aga jätame need inimesed. Ja vaatame natuke, et kas vägivaldsus on üldse meie vaba valik. No me teame psühholoogist, reaktsioonilist, käitumist, me teame, et tegelikult terve inimene vihastab. Nagu siis, kui te lõikate endale näppu, hakkab veri jooksma, see on valus. Tegelikult see, et on valus, on palju mõnusam kui see, et valus ei ole. See, et me erutume, läheme närvi, see on meile kasulik. See on meie ihu kaitseb meid. Ja ma arvan, et väga paljudes olukordades, kas või see sama teine maailmasõda, kus konflikt läheb pööraseks, siis ei olegi võimalik mitte midagi muud teha, kui ennast füüsiliselt kaitsta. Ei olegi mitte midagi muud. Ja kui palju on kristlasi süüdistatud, et piibel on verine, vägivaldne raamat? Kõik on ju kuulnud seda, et silm silma ja hamma samba vastu. No kes on kuulnud seda välja? Mõni on kuulnud. Aga Thomas Paul, citeerime teda, ütles, et no, silm silma ja hamma samba vastu tolle vaja oli ikka juba väga kuvedasime. Sest muidu oli silma vastu ikka pea. Nüüd kellegi silma välja ja sulle ikkati pea maha. Ma toimunud arengu. Aga nüüd teine küsimus kristlikult kultuuris. Keera teine puskette. No võt, vanatestamentliku ja uuetestamentliku käsitluse vahe. Ei tähenda seda, et silma enam mõnikord ei tule välja lüüa, mõnikord kahjuks tuleb. Siis teise silma vastu. Eestil ju teatavasti ka sõjaväge ei ole, meil on kaitseväge. See on selline mentaalne vahe. Meie kedagi ei ründa. Me vähemalt oleme ise endale seda lubanud. Aga kaitsevägi meil on. Amuses lähen nüüd 8 nädalaks kevad tormile ja 2. aastat järjest. Ja ka selles väljendab minu vägivaldsus.
Kas me õigustame vägivalda? Loomulikult. Me õigustame seda väga. Tere, Krister. Ja ma võin öelda, et ajakirjanduses õigustatakse vägivalda ka palju. Ma siiski korra tsiteerin või viitan mõnedele konkreetsetele inimestele, mis mind isiklikult väga puudutas. Täna on lihtsalt emadepäev. Või noh, see kohe tuleb. Ja kas näiteks pealtnägija ja tundub vägivaldne? Saale. Ma ütled kõik lood. Aga näiteks üks lugu, kus Mihkel Kärmas enda arvates sai meeletult kifti ajakirjandusliku saavutuse. Ta pani peaministri nut. No kes nägis? Kas teie isa on juba surnud ja hakkab kohe surema? Umbes selline küsimus. Ja mida ma julgeks sõna võtta? Aga kui me tegime siin tallase presidendi valimiskampaaniat, siis esmaspäeval ma olin Eesti Tuuril, ema sai insuldi, neljapäeval ta suri ja laupäeval oli siis presidendi valimis. Ja siis, kui Ingrid Veidemann mulle helistas, küsis, et üli tundlikult, et noh, kas ta tohib seda detaili kasutada, aga noh, kuna inimesed asjad kastunud tavaldada, siis oli ju põhjendamatu, et me leppisime selle kokku. Aga ma mõnikord tunnen ja Mihkel on muidu tore ja tema saada on okei. Ma tõin ühte konkreetselt detaili seal välja. Aga ma arvan, et mõnikord me oma igapäeva töös ja elus ei suuda ära tajuda, kas me tegelikult olime vägivald. Kas see arvamus ja mõni isiklik rünnak on nüüd saade? Kas sellist küsimust üldse sobib küsida? Sest minu elvik mõte on see, et kas peaks üldse ajakirjandusele intervjusid avaliku elu tegelema on? Sest need on enamasti vägivaldsed. Kui me vaatame, mis juhtus Jüri Ratasega Aktuaalse kaamera otse-eetus. Siis kui sa oled avaliku elu absoluutses tipus, sa oled poliitik, siis on sellele küsimusele väga raske vastata, et jah, ei, ma ei anna, ma keelda. Aga kas oskate pakkuda? Mõnele, kes võib-olla olen küsinud seda, mitu intervjuud on oma elu jooksul oma noh, varsti 100-aastase karjääri jooksul andnud Elisabeth teine. No, kes eksib ühe intervjuuga, selle vastuse mul on õige. Pakkuge täpselt aru. Viis. No, viis on muidugi räme eksimine, see on kolossaal. Loomulikult on mitte ühte kindel. Ja tema, kes ei ole võimalik mitte midagi küsida. Just selle sama vägivaldsuse põhjus. Kas kuningannal on midagi vastu? Jah. Kui kuningannal on midagi öelda, siis ta esineb. Kommentaar ei ole vaja. Ja kunstist, kirjandusest, meelelahutusest, sellest kõigest on räägitud paljud. Ja ma talun seda, mis Eestis, vai ma ei erutu sellest absoluutselt. Sest ma saan aru, et väga paljud inimesed ei pea viis. Ja nad ei pea viisi avalikus kõnes. On selline huvitav asi, et kui näiteks noh, teisipäeval kuuleme kõik vaatame Eurovisiooni lauluvõistlust ja me ei kujuta ette, et sinna lastakse inimene, kes noh, minusugune või veel hullem, üldse viisi ei pea, kes muusikast midagi ei tea. Seda ei juhtu. Aga tekstid, kaks kolmandiku arvamuskülgedel ilmumatest tekstidest
tegelikult halvad, väga halvad. Ja nad on halvad ja väga halvad mitte sellepärast, et nad oleksid nii ebakompetentsed kirjutatud. Vaid hoopis teisel põhjusel. Sellepärast, et nad esindavad üli piiratud sotsiaalset gruppi ja tahavad oma aru saama laiendada absoluutselt kõigile teistele. Mina sain selle, õppisin selle mõtte varsti 20 aastat tagasi tunnekehaliselt. Siis me tegime teist presidendi valimise. Ja tunne tegi selgeks mulle, et Janek, et noh, et kui sa tahad haarata kõiki sotsiaalseid gruppe, siis sa pead olema oma inimene sportlastele. Siis ma otsustasin, et ma kandideerin Eesti Kabeliidu presidendiks, kui see ettevõtt teha. Et sa pead olema oma inimene kiriku inimest. No, siis loomulikult ma astusin kirikusse ja olen Toom kiriku liige. Kui sa tahad mõista inimeste meditsiinilisi arusaamu ja mõista, mida arstid mõtlevad, siis loomulikult ma võtsin vastu ettepaneku asuda Tallinna lastehaigla toetusfondi nõukogusse töö. Hiljem asutasime veel vähiravifondi kingitud elu. Siis ma ise olen väga palju avaldanud arvamust poliitika kohta, aga nüüd alles hiljuti keegi küsis, et kas sa poliitikasse ei taha minna. Aga ma võin teile saladuskatta öelda ja kui see rangeb meie vahele, ma ise ei saanudki aru, et ma läksin poliitikasse ka. Ja esimest korda ja natukene pehmemal moel, kui me hakkasime tunnekelami kampaaniat tegema, aga kui me siin kallase kampaaniat tegime, siis pärast seda ma nägin, kuidas väga mitmete inimeste suhtumine minusse muutus. Ja no, ma pean silmas just neid, kellel on alati õigus ja kelle jaoks teiste arvamus on null ja teiste maailma vaadet ei ole olemas. Ja ma läksin ka sinna. Siis kui ma vaatasin, et Andrus Ansip sõidab jalgrattaga Tallinnast Tartusse 5 tunniga, siis mul pojake ütles, et ma teeme järgi. Siis ma võtsin kätte, no me natuke aeglasemalt sõitsime 5.58 kahekesi, poiss oli siis 16. Aga üldiselt ma sain aru, et kui ma tahan mõista Jürgen Ligi, siis alla 4000 kilometri ratast aastas sõita ei tohi. Neid näitimõtteks võiksin tuua veel, et saada aru inimeste maailmast. Aga miks me siis ei taha elada ilma vägivalda? See on väga lihtne. Esiteks meil on muidugi halvad geenid. Valda osa, ma arvan, ma Hanno, kiidan sinu ettekannet väga, me juba jõudsime seda, et seda teha, aga muidugi ma pean ikka natuke vastu vaidlema ka. Sa oled illusionist. Sa usud, et inimene on selline, aga meie kaiduga näed ei usu. Ja ma arvan, et on kuskil mingisugune juurikas, mis ei sõltu välistest teguritest ja meie enda tahtest. Sest ma arvan, et väga paljud... No, kas teil on mõni? Näiteks minu vennal ei ole elu hästi läinud, aga kas te olete vaadanud, et on perekond ühtemoodi kasvatatud lapsed ja siis te näete, et laste nagu nii-öelda lili on hoopis erine. No, kui saate pikaajaliselt jälgida, te olete märgama, on teil kellegi mõni sugulane, kes on ikkagi tõeline kaabakas? No, kellel on olnud üks sugulane elu jooksul, et kelle kohta keegi on mõelda, teeb ütle nime loomulikult. No, enamused on. Ja ometi te olete just kui heast kuus. Siis teine asi kõigi see keskkond. Ma arvan, et meil siiski on üsna küündimatu kasvatus enamusel. Me oleme käinud kasutus, no minu pool on üldse kinni pandud, aga me oleme käinud sellises koolis, mis ikkagi meid piisavalt ei harinud. Ja noh, enamusel on ikkagi suhteliselt keha vahend. Ja siin kaide välja seda nõus olema.
Ja muidugi sotsiaalne võrgustik. Muuseas ma arvan, et kui te peaksite mind küsima ühte retsepti, mis päriselt aitab meid vägivaldseid inimesi vähem vägivaldseks muuta, siis on see sotsiaalne võrgustik. Ja me räägisime mitte sotsiaalsest meediast, kuigi see on üks osa sellest. Aga teate, kui teil on näiteks peresõbrad, kes tulevad teile külla, ja neid on palju, kui te peate sünnipäevi, kui te peate kogu aeg suhtlema erinevate peredega, saate aru, et näed, nagu Krister siin praegu, et ma ju tean, mis on, mis sa tunned, mis värk on, ma tean, siis te olete oluliselt disiplineeritud. Te suudate, ma ei tea, hoida seda tuma põhmi endas, mis tahaks lõhkeda, kinni. Ja alkoholi on selline huvitav asi, et see on teatavasti aju haigus, kes on sellega kursis, piirangud kaovad kõik, aga mis endalt ei lähe. Aga fakt on selles, et Iraanis inimesed ikkagi keskmiselt joovad vähem kui mõel. Ja kaks minutit veel, ma kohe lõpet. Ainult kaks slaid ongi veel jäänud. Ja et sellel, nende piirangutel on oma mõju, aga see ei kaota teda ära. Ma rääksin jälle pikalt, aga last olla. Siin on ruud, võite välja lugeda, et kuidas te saate siis selle probleemi enda jaoks lahendada. Kuidugi valiksid lõiged vanemad, see on ma arvan väga hea. Ja kõige olulisem on see, et valiksid lõiged lapsed, sest see tegelikult ka vallandub väga palju vägivalda. Aga kas on võimalik elada, aga olete võinud aru lugeda? Et saab küll vägi vallata. Saab väga ja saab vallutada. Ja viimase slaidi, ma räägin enne loo ära, siis kui olen pildi. See on üks minut, ütlen, et ma arvan, et tegelikult pere aitab ka leventada isegi väga vägivaldsete inimeste käitumist. Ja ma arvan seda, et need inimesed, et mehed või ka naised, kes on vägivaldsed, oleksid ilma perekonnata ühiskonna ja enda suhtes veel vägivaldsed. Aga hea temade päeva teile ja ma lõpetan sellise aitäh!